Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Marilah kita senantiasa untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, Allah telah berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad
mempunyai perangai atau budi pekerti yang luhur. Hadirin rahimakumullah, diangkatnya beliau menjadi Rasul, menjadi pimpinan untuk umat ini adalah rekomendasinya akhlak. Keagungan akhlak beliau tidak jadi begitu saja. Beliau juga belajar kepada senioritas, belajar kepada para pendahulunya, seperti beliau merasakan apa yang dirasakan oleh Nabi Musa ketika Nabi Musa mendapatkan pesakitan dari Bani Israel, dari umatnya. Apa kata beliau? Semoga Allah merahmati Nabi Musa. Beliau mendapatkan pesakitan yang lebih daripada yang apa aku rasakan. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah, beliau belajar kepada Nabi Ibrahim, seorang nabi yang dekat dengan Allah, seorang nabi yang tabah dalam menghadapi segala tantangan hidup, dan seorang nabi pejuang tauhid. Beliau juga belajar kepada Nabi Musa, nabi yang tegas, nabi yang berani, nabi yang tangguh dalam menghadapi segala cobaan kehidupan. Beliau juga belajar kepada Nabi Yusuf, seorang pemimpin yang adil, seorang pemimpin yang bijaksana. Beliau juga belajar kepada Nabi Isa dan Nabi Zakaria, seorang nabi yang mendahulukan kepentingan ukhrawi atau kepentingan akhirat dengan meninggalkan kehidupan kenikmatan dunia. Beliau juga belajar dengan kelemah lembutan Nabi Harun, begitu lembut menghadapi umat, sehingga dikemukakan dalam Al-Quran, ulaikal ladzina hadallah fabihudahu muqtadih. Mereka itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah, hidayah dari Allah. Sudah sepantasnya aku mengikuti, mencontoh perilaku mereka. Hadirin rahimakumullah, di antara akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dikemukakan dalam Al-Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepadamu seorang Rasul. Dia merasakan penderitaanmu dan dia sangat kasih sayang kepada orang-orang mukmin. Beliau begitu perhatian. Perhatian beliau tidak hanya kepada manusia, makhluk hidup. Beliau juga perhatian kepada benda-benda yang tidak hidup. Beliau beri nama Sohnun atau piring. Beliau beri nama pedang. Pedang diberi nama oleh beliau dan alat-alat yang lainnya. Agar memang ada hubungan psikologis. Ternyata mereka juga bagian daripada kehidupan kita. Beliau sangat perhatian kepada manusia. Itu dibuktikan dalam sejarah ketika orang Yahudi meminta sedekah kepada beliau, ya Rasul, ya Muhammad, aku minta sedekah. Beliau kasih 300 ekor kambing, beliau kasih 100 ekor kambing. Di lain waktu orang itu meminta lagi, ya Muhammad, aku minta sedekah. Beliau kasih lagi 100 ekor kambing. Di lain waktu minta lagi, ya Rasul, ya Muhammad, aku minta sedekah. Beliau kasih 100 ekor kambing. Apa kata orang Yahudi? Raja-raja sedekah tidak seperti ini. Dan dia kembali kepada bangsanya, wahai bangsaku, masuk Islamlah. Sesungguhnya Muhammad adalah orang yang sangat dermawan.
Hadirin rahimakumullah, sebelum bangsa-bangsa barat mengenal tentang kecintaan terhadap hewan, pencinta binatang, sudah beliau buktikan 14 abad yang lalu dalam hadis-hadis yang dikemukakan oleh beliau ketika seorang wanita mengurung kucing dan kucing tidak dikasih makan sampai mati. Apa kata beliau? Dia ahli neraka. Ada wanita yang tidak begitu baik-baik amat. Dia menolong anjing yang kehausan. Apa kata beliau? Dia ahli surga. Hadirin rahimakumullah, betapa keagungan dan akhlak beliau sehingga beliau pantas, patut untuk dijadikan suri tauladan oleh kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suri tauladan yang baik bagimu. Hadirin rahimakumullah, banyak analisa, banyak penelitian terhadap keagungan beliau. Tidak hanya di kalangan orang-orang Islam saja, termasuk di kalangan Barat banyak meneliti tentang beliau, seperti Annie Besant, kemudian juga Michael Hort, tokoh-tokoh besar lainnya mempelajari tentang beliau. Apa kesimpulannya? Tidak ada dalam sejarah, dalam sepanjang sejarah, orang yang begitu agung seperti Nabi Muhammad. Dia telah menulis sejarah dan pengaruhnya sungguh sangat berpengaruh terhadap kehidupan, mulai dari masa pada masanya sampai masa-masanya akan datang. Bahkan yang menilai 100 tokoh yang berpengaruh di dunia, dia menyatakan Muhammad adalah orang yang pertama. Hadirin rahimakumullah, Abbas Al-Aqad, salah seorang guru besar Universitas Al-Azhar, dia membeda-bedakan tentang tipe-tipe manusia. Ada tipe pemikir, ada orang yang punya tipe seni, ada orang yang mempunyai tipe keruhanian beribadah, ada orang yang punya tipe kerja keras. Aristoteles, Socrates, dia hanya sebagai seorang pemikir. Kemudian juga ada tokoh lain, dia hanya ahli ibadah saja. Ada tokoh lain juga hanya seni saja. Tapi Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mencakup keempat tipe tadi. Nabi adalah seorang tokoh pekerja keras. Peradaban maju sejak dulu sampai sekarang bagaimanapun juga tidak bisa dipungkiri karena jasa beliau. Beliau seorang pemikir yang keras. Beliau menyisihkan waktu untuk kehidupan sehingga dia bertahan di Gua Hiro sampai beliau mendapatkan hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga seniman, beliau juga sebagai pekerja keras, pemikir dan lain sebagainya, sehingga pantas mengacukan jempol bahwa beliau adalah betul manusia yang sangat unggul. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim. Wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Kama barakta ala sayidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma afina fi badanina, Allahumma afina fi basarina, Allahumma afina fi sam'ina. La ilaha illa anta Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.